batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 25 Julai 2025 iriya. Ziba Amerika ma táke de Mastor Muhiuddin sáb asé, íbattú ekkán sual goittó mone hoódde, sual óiye de yián. Bout din fán onor abas tabas fúna no za. Aziya abas fúnilam de hísabe ekkán sual goittó mone hoór. Sual óibo de yián. Yar age one zedin Rohingya koumore zanai diyo YouTube or maze, lombor 1 lotiyori eriya. Añárattú Mogor zulumottú, Bormar zulumottú neliyori, Mogor zulumot, Mogor gulamit goli zagói foribó, en hoiyori boyan diyo. Waki sóiyi, óde óde Mogor, Bormattú neliyori Mogor gulamit Rohingya koumottú goli zagói foijje. Arekkán hoiyo, zodi Rohingya koume kessú no gorédde en óile, Rohingya koumottú abar Mog loiyóriyo maramari gorá foribó. Ciciyano suge dekíra. Hoói diyo, one koumore zanai diyo, koume no manuwa. Tuáñre bura bili hoiyóri ba kessú no buzé bili hoiyóri, kessú maincé noforot goilleyó, kintu tuñí hoiyó de hotá ín wake sóiyi borabor. Kiyá honó de óde ARSA tonzim ziba asé íba Mog loiyóri maramari gorá forer. Rohingya koum Mogor kiyót goillói, gulamit goillói. Busidong agagura Moge hókumot gorér. Bekkún thalaiyóre añára Pondu Prangkesili aiccé, sindi, éilla éilla zaga zaga thalai félar uwa. Te ebar yián to añása failam. Ebar sual aiyér de. Cuamange uggúa bainde fathi, Thungking loiyóre kune sene loi uggúa bainde fathi. Duizone duwa, dui guruf óiye ehón. Toi e dui gurufor manúic úne tuáñre ki no fúna, noi ki fúnaiye? Ar foilla sual óibo de. Itará duwa maincé duwa guruf loiyóre organize goré Rohingya koumore. Tuáñre ki itará ín fúnaiye noi ki no fúna, ekkán sual. Dusára sual óibo de, itará fúnaiye de óileyo, no fúna de óileyo, dunuwaye duwa nam diyóre, ziba organize Rohingya koumore gorér, organize ibá loiyóre Rohingya koum ki ettefak óibo de, noi ki hán hán ói zaiboi de? Tin lombor sual óibo de, ar itará ettefak óile Rohingya koumolla kessú faida óibo né, noi ki no óibo? Ar itará ettefak óile átiyar tonzim uggúa no táile, yáto ba átiyar tonzim asé ya. ARSA asé, RSO asé, Nobi Sinna asé, Monno asé, bout dhoilla guruf nai, Islami Mahaz asé. Ér bútore hákiki manúic zibá óiye de íba ARSA. Te ARSA zibá lidar asé, íbaré yó te Bangladece arrest gorí félaiye. Íbar membor óle ehón óde íbar ham yián solai lidar. Te itará fathi ettefak óileyo, uitará loi no mile de óile Rohingya koumolla kessú ham óibo né, noi ki no óibo? Yián ekka one añáráre behétor andasot ma buzái diba buli acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya, meherbani. Añárar Indiattú añárar bái Faisal, bout din baade one añáre ekkán sual gorí aiccó ya. Te ei hísabe cukuriya adai gorir. One kissú hotá fusár loiyó. Iín daste añí hasbe istitat Allaye zedún toufik diyé, onoré sámne rakíyore guna Rohingya koumoré mukaddam goríyore e hotágin hoitám sair, taki bekkúne zani fare fán. Ar za kessú hoiyúm, hókor uore hoiyúm, honó sáid no loiyúm, honíkkar fokkófati no goijjúm. Ziyán Arkanor zomin adde Rohingyar mustakbel lói taallukat asé, yían sóhibábe ehón soledde hálote házerar mazé soledde sual goijjé de inor juabore añí tojoziya goríyore, añárar báin muúnti, báin ókkolor muúnti, ar tuáñr muúnti daste añí pec gorír. Cáyed Allaye daste ei sóhi zodi óile, ze báinde kobul goríbo, ítara kobul goríbo, zetará kobul no goríbo, ítara no goríbo. Yían óile agettú lóti añí mazorot sair. Yían óile añár personal kéyalat, ziyán daste añí hoitám sair. Honíkkare zodi thaniyóre hoiddé no, honíkkare híngsa goríyore hoiddé no, honíkkare nifrot gorí hoiddé no. Ziyán hoiyúm yían daste añár somoj buj akle solim loiyóre daste añí sóhibábe hoi zaiyum goi. Yían onorá oinno gurufot di faribá, ar YouTube banaite mone hoilé banai faribá. Incáallah, summa incáallah, Allaye behétor zane. Añára daste Allaye ziyán sai yían óibo de, añára ziyán kucíc goijjí yían no óibo, notija Allar hát. Foila cúrur mazé aijja 2025 Jular 25 tarík, aijja jumar din, ei hísabe gura duniyar kune kune asé de Rohingya baf bái maa boin bekkúnore, ar fúniya samiin bekkúnore daste añí juma mubarek zanai. Tar baade ze sualan one goijjó, e sualan beci kothin sual. Bout dhilla hotá ibar bútore asé, ín daste 2, 4, 5 minite hoiyóre honó furai no faribó. Tar baade yó zeddúr baiththá gorí hoi fare, índilla hoibálla añí kucíc gorí onorár muúntu hoitám saidde ki buli hoilé, bortoman hálote házerar mazé Rohingyar hálot beci hóraf, ground or mazé beci hóraf, Arkanor bútore, Bangladecor mazé yó hóraf, índilla alomi tour uore yó hóraf. Ki hóraf mani, ér bútore honó uggwá munozzom cokolor mazé ekkán jinis daste ói fare de índilla surote hál dahá no zar. Hár zagar mazé mayusi, mojburi, muckilat, hár torofor mazé siyasi, safarati ar enkelabi, hatta dujide party, hár jinis bekkún daste, ín bekkún zar zar botitte daste dicáhara óiyola obostár mazé ze ziyán fai yían daste gorát asé, yían Allar hukum, cúkuriya. Kintu do manúic doriyat fori zaile goi zendilla háte hát baijja basibálla buli índilla gorát deriya. Toi ei hísabe zetará ziyán gorér yíanore añára hóraf hoi no faijjum. Toi ei hísabe ei musolsol tour uore zetodin añárar uore zulum solibo, etodin foijjonto añárar índilla mehénnot ókkol, kucíc ókkol, torika ókkol zaher ót tákibo. Toi Allattú ziyán monca asé yían óiyore aibó, baki añárattú hékmote amolir sáte daste, akole solim loiyore daste, añárattú Allar hukumore, huzuror torikare samne rakíyore, etedalor uore daste nizor zomin loiyore borabor fit óde, índilla obostár mazé siyasot, safarot, enkelab, hátiyar, tar baade insani ham ín gorí zon foribo, ziyán daste honodin boni no fare. Zetodin zulumottú añára uddár ói no fari, zetodin añára zomin añára no fai, zetodin añára hók añára no fai, etodin ín añárattú gorát foribo, ke zaniyore goribo, ke no zani goribo, toi kintu ín solat tákibo. Toi ei hísabe yían uore daste añára mayus ói no faijjum, yían uore añára daste ei amma doriyore daste ezon arzonore galali goriyore daste weapon goriyore afosor mazé hujja diyore añára daste cóktire zaya gorí no faijjum, e hotán age demagor mazé rakó. Ehón asól hotá ziyán sual tui goijjó, yíanor mamala óilde ki buli hoilé, Rohingya koum zibá niki asé, ér bútore zetará niki ehón activist ókkol asé, party ókkol gorér, siyasot gorér, safarot gorér, hátiyar dóijje, tar baade duraduri gorér, dec bidecor mazé solafira gorér, ín bekkún manúic ódde, ín bekkún goinna manúic ín. Ín gúri gari óre 100 zonor bútore. Rohingya koumolla activity gorédde manúic ín, duraduri gorédde ín, nam dóriyore, party banaiyore, kisim kisimor torika loi, level loi, duraduri gorédde manúic ín 100-or bútore, 100-ottu aró beci no óibo. Gúri gari manúic ín na. Gom goillé yó ín gorédde, hóraf goillé yó ín gorédde. Ettefak goillé yó ínor duara óibo de ettefak, na ettefak goillé yó ínor duara na ettefak óibo de. Toi yían óilde asól hotá. Kiyólla añárattú manúicor obab asé. Kahátu rejjal hoóde, kahátu rejjal hoóde, buzóiya akolmon manúicor obab. Etolla ze zeddúrot asé, eddúror mazé ziyán zane yían loiyóre ehón daste gorát di dile dahá za. Toi yían daste añára siyasotor mazé aijjó bolugiyot hásil no gorí de etolla buli añárar maincé lekáfora goijjé de íno, lekáfora no goré de íno. Duní zonottú daste ehón bul ókkol ór. E bul ínore daste siní faron, bul ín siníyore yíanore tosí gorí banai lon, yían óilde akolmondir hotá. Yían óilde asól foóila ferfar buzón foribó. Zominor hálot buzón foribó, koumor hálot buzón foribó, ducmonor hálot buzón foribó, añárar joddojohodor obostár hálot buzón foribó. Añárar Rohingya koumor komzuri ki, Rohingya koumor takot ki, cíkkito manúicor meyar ki, elóm no táile hélom asé de manúic ínor meyar ki, Awam báiyoror meyar ki, íin beggúnore modde nozor rakíyore añárattú asté kessú ekkán fáisala gorí búmika zon foribó. Añára mayus ói no faijjum, kiyólla Allaye de asté añáráre musolman hísabe banai de hísabe, Allar wahdaniyotore biccác gorí de hísabe, Allah gaibottú modot gorí de hísabe, Allaye de asté emtahán lo de hísabe, añárar uore kiyamote sugura óileyó, añárar uore házaro muckilat aileyó, añárattú ódode nizor wujud adde bakalla, nizor mulk millotor salamotilla, añárattú hámica fikir gorí zon foribó, ham gorí zon foribó, joddo-johod gorí zon foribó. Zetukkún foijjonto Allaye añárar niyotore sai, añárar eklasore saiyóre, añárar joddo-johod adde kurbanire saiyóre, añárar hálotore bodoli no de. Incáallah, summa incáallah, Allaye hámaha bodoli dibo. Zodi uggúa koume nizor tokdirore fáisala goríbolla zodi kucíc goré de óile, fáisala goré de óile, yíanor mazé sóhi torika loi joddo-johod goré de óile, Allaye hámaha, yadullahi alal jama, Allaye de asté rahámot goré ítarare, ar ítara kamiyabi ó. Yían hoitam sai. Te ab siyasi hotár mazé aiyí, ziyán niki one hoiyó, ehón U Shwe Maungor party, Arakan Rohingya National Congress, ehón Nay San Lwin adde Than King or party, zibá niki Arakan Rohingya National Council buli duwá party, ehón de asté beci duraduri gorér de dehá zar. Toi duraduri gorér, mehénnot gorér, midiyar mazé aiyér hísabe zani farir de eriya. Toi tuáñr foila sualor juab óilde ki buli hoilé, na Shwe Maunge, na Than King Nay San Lwin tará ziín niki joddo-johod gorér, éçe ítara añáre dawot no de, bolke añáre ítara no zanaiyó, no fúnaiyó. Yíanottú añí de asté latalluk ar kessú hoi no fari, kintu de asté tará ki gorér no gorér, iín de asté midiyat adde oinno báindottú tura murai fúinni de asé, fúnir de asé, eddúra. Tará añár loi honó mocuwara no goré, añáre mocuwarar kabil no buzé tará. Te hísabe yíanor mazé honó añár kusúri nái, taráró kusúri nái. Taráttu añáre yíanolla mustahek no buli mone goijjé de hísabe yían tarár fáisala. Añáre no dhake de hísabe kiyólla añáttu zon foribó, eén hoiré añí bola zuri gorí aiyór no, kiyólla za kessú óibo, iín koume zanibo, koumor taallukat, koumor support loiyóre ham iín óibo de. Te hísabe U Shwe Maungor partyr mazé añár loi honó mocuwara goijjé de nái, endilla Nay San Lwin Than King tará añár loi mocuwara goijjé de nái, bolke ítara duní zonore añí bála, tiní zonore añí bála gorí siní, ar zeto zon Rohingya koumor aksoriyote ehón netritto activity gorér, iín bekkúnore homar de beci añí siní, tará añáreyó siné. Te baharhal yían honó boro hotá no, one sual goijjó de añár loi mocuwara goijjé né no goré, añáre dhakké né no dhake, de yíanor juab óilde tará añáre no dhake, añár loi mocuwara no goré, añár haron no de. Bolke ítara de asté Nay San Lwin tará, Than King tará ham iín gorér de prai bosór der bosóror bútore bútore raz zarana hísabe honíkkare ítara no zana. Zitarare tará biccác goré, tarare ítara mane zanaiye dhakké endilla yá. Yían óilde tuáñr foila questionor foila ebtedai sualor juab. Ab hotá óilde ki buli hoilé ehón nam óilde ekkán ARNC. Mani óilde dui dhoilla, party óilde duwá. Uggwár nam óilde Arakan Rohingya National Congress, ar uggwár nam óilde Arakan Rohingya National Council. Toi ehón marketor mazé hotábattára soler de ítarar sombonde, eçe kiyé galali gorér, kiyé thokeng gorér, kiyé wepen gorér, bout dhilla mamala ókkol ór, kiyé dormiyani rastar mazé soler, endilla obostar mazé asé. Te añí beca beci afsus zahér gorí de ki buli hoilé, añárar ei cíkkito báiyain ín, Than King, Nay San Lwin, U Shwe Maung, ítara mane koumolla ham goríbolla dil asé. Toi ei hísabe ehón tui hoiyó fán Busidongor mazé beci zulum ódde, adde Busidongor ei mane manúic ókkole duk fadde hísabe taráttu dil beci fúre dóit fare. Étolla Arkanor 17 wán tounor mazé ei Busidongor manúice ei party ín gorédde dehá za. U Shwe Maung yó Busidongor, Than King, Nay San Lwin yó Busidongor. Te tará leadership de yían dehá zar, kúci lager. Ziyót zulum beci ói, yían te de asté protirod mani muzahamat de eriya. Te muckil óilde ki buli hoilé, añárar báiyain ókkol aijja etodin lóti ham goríyore, ótoba ham goríbar somoi búl gorí boi táke. Onekkán ham goríbar somoi ekkána tojoziya goríyore, lila goríyore, history saiyore ekkána tará ham goríbolla no saá. Ekkán nam hoóde yían bicí dami jinis. Nam hoóde yían ekkán label, nam hoóde yían ekkán signboard, nam hoóde yían ekkán bouta. Toi etodin baade tará edúkun manúic ókkol dec bidecottú giyé, Amerikattú giyé, Yuropottú giyé, oinno oinno zagattú giyé, Bangladecot ziyóre kemot giyé, itará ham gorér, edúkun cíkkito manúic ókkol asé buli hoór. Toi itará bekkúne mili zuli ham goríbar de ottór mazé ekkána tará namman dito de tará báfi no saá. Barbar nam dibar somoi tará búl goré. Ehón ebbar búl goijjé. Kiyólla buli hoilé, Arakan Rohingya National Council zibá niki tará banaiyé, ibá de asté age Ózode ARNC hísabe Ucue Mong 2021 or mazé de asté Arakan Rohingya National Congress hoiyóre banaiyé. Congress hoiyóre banaileyó, council hoiyóre banaileyó, ahérote siyasi de tolla añárar amfam bái ende de asté forók gorí no faribó. Hotá buijjó né, nam óilde ekkán. Tóile Arakan Rohingya National Council dibar age Tuen King adde Nesen Wing otte adde tará fartitte bafo moitto de endilla ekkán nam honó asé né nái age. Ítara yián no bafe. Te ehón ítara no bafiyóre tará nam yiánoré de asté elan gorí félaiye, Arakan Rohingya National Council. Te íba donor mazé tuáñde de asté Ucue Mongor group zibá niki asé íba hoódde, íba to añárar name. Añára to yar age 2021 ot tuli plan loiyóre de asté íbar bútore bútore ham gorí aijjé añára Arakan Rohingya National Congress hísabe. Aijja añára gorí de plan program íbare thaniyóre añára to ere banailam de añára to uggwá de asté National Congress óibo, ar íbar leadership zibá táibo Rohingya National Council óibo, endilla de asté añára to plan program asé. Arakan Rohingya National Council to añára committee banaibólla raikkí de nam yián. Tar baade ehón Congress to añárattú already asé. Añára de asté uggwá international conference banaiyóre, bekkún boiyóre, table ot diyóre faisala gorí duniyare elan goríbolla añára endilla mone gorí táki. Yá ítara de asté maincóttu fusár no loi, tarár ká tará kemon zai, tará dui dinor mazé meeting goríre, tará Arakan Rohingya National Council banai félaiye. Íba to añárar name, en hoiyóre ehón nam loiyóre thana kesa cúru goijjé. Yián ekkán de asté beci beci afsusor hotá. Yián óilde ki buli hoilé, ítarar ekkán de asté siyasi oburiyot de, siyasi bulugiyot na de yiánor ekkán alamot. Cúdu ehón buli no, yar age yó zode ítara Nesen Wing, tará Tuen King, tará miliyóre, tará de asté Arakan Rohingya National Assembly óre ARNA uggwá banail. Eri yó de asté Nur Islam bái, Doctor Yunus tará accíl fonla, ói no fari. Te Arakan Rohingya National Assembly Alliance óre banaiyé de to mazé tará de asté yiánoré tojziya gorí no sa, yiánoré tará sai sai no goré. Halaki Arakan Rohingya National Assembly óre London or mazé uggwá register jomaat asé. Zibáre de asté Aikkafor zibá niki Iliyas bái asé, Iliyas báiye ze uggwá party goijjé, íbar nam óilde ki ARNA, Arakan Rohingya National Assembly. Te endilla uggwá jomaat ore zodi yar age Arakan Rohingya National Alliance buli de asté di félaiye. Kissú din baade íba yó de asté hañzi giyé goi, asé né nái hoi no fari. Yar de asté uggwá nam diye Arakan Rohingya National Council, íba yó de asté yar age accíl de uggwá nam, Arakan Rohingya National Congress, de Arakan Rohingya National Congress or political wing or nam basi raikké de yián. Ítara ehón diyóre boi táikke. Te yar lóti de asté nam loiyóre thanathani ói giyé goi. Te yián óilde ekkán afsusor hotá. Tar baade hotá óilde manúic ín ódode furan manúic, ín honó noiya manúic noó. Leadership de din ódode Tuen King, Nesen Wing, ítara ódode furan manúic, honó noiya manúic noó. Cue Mong honó noiya manúic noó, furan manúic. Hotá buijjó né? Te ítara ek sátor mazé dhilla dhilla gorí féla. Étolla buli honókkán zagar mazé stable adde, honókkán zagar mazé estekamal gorí ítara no táke. Yar age tará ódode, yar age uggwá Free Rohingya Campaign buli óre tará goijjíl. Íba yó de asté uggwá koumor ijtema, yó de asté Bohada Jamaat buli tará alliance dila gorí óre goijjíl de asé. Íba yó ya hoçé giyé goi, Free Rohingya Campaign hoçé giyé goi, yiáno hoi no fari. European Council né ki hoiyóre yá uggwá goijjíl, íba yó hoçé giyé hoi no fari. Te abar de asté tará Muttaheda tour uore de asté tará 19 party miliyóre tará de asté hámica statement ókkol tará niyalaiyé de asé. Te ítara yar ageyó bout dhilla party ókkol gorí saiyé, halotor uore tará asé nam ókkolore bodoli bodoli tojdid goríyore noiya ehón Rohingya, Arakan Rohingya National Council banai dili. Manúic to ódode ín na. Kiyólla leadership bedde ele uggwá óilde Tuen King, ar uggwá óilde Nesen Wing, ar uggwá óilde Cue Mong. Ín tiní zon ítara óilde Busidongor manúic. Ítara Busidongore kuza biyu gore, ar ítara Rohingya koumor kiyadotore dibolla monti tará aiccé. Te ei hísabe ehón ziyán gorér yián Allar hukum, kiyó no, añárattú entezar gorá foribó, tará to beheterin tour uore kucíc gore buli koumore de asté ítara dawot der, koumore ham gore buli hoi dahár. Te ere de asté maze miyalla zibá niki asé añárar Rezauddin bái, ARU Director General nizore nize dabi gore, tar baade furafuri yó no gore. Te ei obostár maze íbaye hoiyé de hotábattá, tuáñra fúinno de hotá. Tar kiyalor maze Rezauddin báire yó ere de asté no dhaki de fare, etolla íba bára kissú hotábattá hoótte faa za. Te ab hotá óilde ki, manúic óilde nagor furan no dode, te namore tará bodoli zadde eriya. Te ehón duni fartittú elómola fuain ókkol asé, manúic ókkol asé, one ki goríbo yián dahá zaibo, koume fáisala goríbo ek somoi, aijjó koume fáisala no de, koume fáisala dibolla buli añárattú entezar gorá foribó. Tará sóiyi bábe ham gorédde óile welcome, ar golot goríle zendilla age gorí miti giyé goi, ei miti zaibo. Arekkán ze final hotá, Ziyán tui niki hoór, yían ki buli hoilé, ehón tui hotá hoiyé de beggún daste ói raiccé de asé, añára tui endilla failaba. Tui hoilá de ki ankorib tuáñí mani Bormar gulamittú Mogor gulami ói zan goríba hoilam, añí aijja 10 bosór lóti hotá ín hoiyé de asé, ódode en ói giyé. Ar uáñtte uáñtte yíano hoiyé de ki buli hoilé, hátiyar sára, larái gorón sára honó rasta nái. Yían añí hoiyé de asé, yían ehón añí hoót así, sámmeyo hoót táikkum, Rohingya koumottú hátiyar dóro foribó, yían Islami córiyote jaiz diyé, international law ye jaiz diyé, common sense ye jaiz diyé, UN or charter ye jaiz diyé. Tin dilla añáráre hár kisímor daste jaiz asé de, kanuni tor uore legal asé de ekkán jinísore ítara galottú no niyala. Óibolla no sa. Hotá buzón? Tóile ze manúic ókkole ei hotá yían clear gorí hoi no faribó, ítara Arkanor Rohingya leadership dibolla laik no, ítara zoggo no, kabel no, ítara legal no. Ítara ek side loiyóre kéladde. Añára cómoi moto nizor ham hozzo goríyore, basiyóre, ze cómoi tura mura fai, hín loiyóre kucíc goríyore, dec bidecóre hoiyóre daste, UN ore, UN, ICC re, ICJ re, maincóre ekká ekká hoiyóre daste, añára honóilla Rohingya gunore daste hók loi di fari né sai, ar daste manúic wafes zai fari né sai, híndilla ekkán nek erada ítarattú asé. Hondilla, without violence, hún hárabi sára, larái sára, moron sára, maron sára. Te yían óilde ítarar eddúr moksód. Hotá buzón? Tóile ehón añárattú báfon foredde ki, ei ze leadership ehón ARNC Congress asé, ARNC Council e loiyé, ín loiyóre Rohingya koumor nejat íbar honó surot nái. Zodi ítara zetókkun foijjonto alol elan nizor fura aksoriyot cómere daste koumolla, decólla, zatilla buliyóre, ze zeddúr zon fore eddúr zaiyóre, zimmadari adai goríyore, hátiyaror joddojohod, safarotor joddojohod, politicsor joddojohod, insani hamor joddojohod, ín mukammal tor uore kefaya fan fura no gore, etukkun ín daste kamiyab óibar honó surot nái. Cúdu larái goillé daste kamiyab no óibo, siyasot safarot sára, híndilla cúdu siyasot safarot holom di goríyo kamiyab no óibo. Kiyólla ehón duniyai bodoli giyé goi. Étolla beci zorurot de ki buli hoilé, añárattú ettefak ettehador zorurot óiye ehón, añárattú kiyadot de leadershipor zorurot óiye, añárattú daste larái gorónor zorurot óiye. Te étolla ínoré sámne rakíyore, honikka zodi muklesana tor uore koumolla, decólla, zatilla ham goittó mone hoó de óile, nizor ananiyotore bad diyóre, hannasullazir hotá no dóriyore, cóitanor waswasar mazé no aiyóre, ham baráiyore bad diyóre, elakayi asubiyot bad diyóre, añárattú daste sirif liwajhillah Allaré saiyóre, jihad fi sabilillahre dilor mazé rakíyore, Rohingya koumolla ziyán gorón fore hátiyari joddojohod ziyánore ekkán international levelot aibáre fan, alami rair mazé aiyóre terroristor level no aiyé fan, añárattú uggwá hátiyaror freedom fightersor joddojohod, ziyán niki añárar muktijuddho, añárar azadi añára sai, añárar hók añára sai, yíanolla añára larái gorídde. Eén hoiré añára zetókkun foijjonto ekkán lobi toiyar goríyore duniyair mazé añára nizoré nize daste sabit gorí no fari, etókkun foijjonto Rohingya koume honó kamiyabit zai no faribó, ar honó hamó no óibo. Cúilla kéla no, dec fon, hók fon. Ínolla bóli hún domore, hún sára daste dec azad no, hún sára daste hók no fa. Te zetará góror mazé boi táiyore dec bidecor mazé ín goríbo, ítara sát diyóre background di faribó, ítara leadership di no faribó. Te ehón ítara ehón leadership óibolla bóli keme keme duriyóre, bút loiyóre ze uggwá cesta gorér, ín daste kissú din baade, ódde mac dui mac baade thánda ói zaibói. Yar age añára daste háñtto ancto daste 10 conference goijjílam, international conference. Beca beci party ókkol añára banailam, beca beci faisala ókkol añára loilam. Endilla Nation, Interact, Interact, Islam, Interact, Doctor Yunus, tará añára, hé, duniyar manúic bekkúne añára barbar ekkán ekkán faisala gorí óre aiyí, kintu ham goitté ekkán añára gorí no fari, hoddé bazi háñzi zagói. Te añí dhoraidde yián endilla háñzi zagói, falla endilla lager, kintu Allah ye daste en no gorók, ín juwan fuain ókkol, Nation Nuin Thank You, itara, Thank You, itara juwan young man ókkol asé, te aró beca beci fuain ókkol asé, fonnawala ókkol asé, bekkúne mili zuli óre hók mazé aiyóre, hókkaniyotor uore tíaiyóre, murubbi maniyóre, solla mocuwara goríyóre, zeén niki Cuaimong hoiyé de yián sóiyi hotá, international uggwá conference añárattú gorá foribó. Ziyánor mazé koumor ahle elom adde manúic bekkún dhahón foribó. Eçé itara ín no dhake, nizor manúic be dhake de. Hotá buijjó né? Tóile ehón endilla uggwá international conference goríyóre, bekkúne mili zuliyóre uggwá muttaheda mahaz bana foribó. Ze muttaheda mahaz de asé Rohingya koumor siyasot, safarot, enkelab, ín bekkúnore ek kutilla guide gorí fara foribó. Yai tará ga tará banaiyé, tará de public e support de, public e ki zane? Ahale elóm ziín asé, bekkún borai boi tákile, yad asé goijjé de íba ettefak goríbar zagar mazé aró na ettefaki bari giyé goi. Tui hoó de íbar duara ki ettefak aibó, ki ettefak no aibó? Ettefak no aibó. Tóile ítara gorér de yíanor mazé ettefakor honó hotá nái. Koumor bútore ze niki ahali salahiyot asé de, koumor ze buddiman manúic ókkol asé, endilla manúic ókkol bout baáre roi giyé goi. Bekkún loi boiyóre ekkán dase solla mocuwara gorá foittó. Etolla Allar hañsé dua goró, añára dase ehón acá ummid rakí, ze ziyán goríbo gorók, añára honíkkare condemn no gorír, honíkkare hóraf no hoóir. Kintu hátiyar wala party sára, defense sára, héilla gasi asé sofarot gorí añára kamiyab no óiyum. Zodi Arakan Rohingya National Council e zodi endilla tará siyasot sofarot gorí Bangladecor modot ar duniyar modot loiyóre kissú Rohingya koumor tokdirore bodolibo, endilla báfer dóilla yián completely golot hotá. Honódin ói no fare, honódin ere dase R2P no aibó, honódin safe zone no dibo, honódin añárálla zaiyóre honíkka lorai no goríbo. Yahá tok ke Bangladece añáráre dase kissú gorí no dibo. Zetukkún añárar théngot añára tái, añárar lorai añára gorí, duniyar alomi raire añárar fokké aniyóre, añára Mogor zibá niki asé, Mogor añára ducmoni gorí de no, añára Bormare ducmoni gorí de no. Mogor bútore zetará Rohingyar ducmon asé, Mogor bútore zetará hátiyar di Rohingyare hótom goittó sar de Arakan Army asé, itarar loi mukabela goittám sar de, añára itarar loi fight goittám sar de. Bormar loi, Bormar military loi añára fight goittám sar de. Taki añárar wujud, añárar hók, añárar zomin añára faibolla. Tará tui hoóde Mogor uldha kiyólla hoór, en no. Ze Mog adde, ze Borma adde, ze military adde, ze Arakan Army Rohingya koumore nesto nabud gorí duniyattú furai felaitó sar, itarar mukabelar mazé añárattú hátiyar dóron foré. Añára sadaron Mogore maribolla no, civilian fight goríbolla no. Iín añárattú clear gorí duniyare zanai don foribó. Te incállah añára zodi kucíc goríle faijjum, ehóno rasta asé. Te yián añí hotá hoói. Hotá to ekka lamba ói giyé goi bái. Te baiththá hotá hoói di, tuáñr honó idea asé né kissú goríbolla? Endilla zodi fusár loile, idea añáttu asé. Allah yiáre elmi salahiyot diyé, añáttu kafi tojoroba yó asé. Te ei tojoroba de idea maiddome añí hoitám saidde ki buli hoile, en uggwá mahaz banan foribó, zibáye siyasot, sofarot, enkelab, tinnánore cover gore. Ziyáne bortoman asé de sairgwá party, gobad de hóraf, iínoré tojdid goríbolla, toslih goríbolla, cúndor goríbolla, faáror mazé mozbut goríbolla, thok ken gorí faron foribó, ar ítarar zorurotore muhaiya gorí don foribó ítarattú. Zibá political wing táki bibí. Hotá buzó né? Ítarare iri di rakíle no faribó, ítarare kanunor matahátot ana foribó, nezamor matahátot ana foribó, disciplinor matahátot ana foribó. Arkanor sorzomin loi ore fit há de endilla policy añárattú ana foribó. Hotá buzó né? Endilla uggwá mahaz, endilla uggwá council añárattú lagé, endilla uggwá congress añárattú lagé, endilla uggwá leadership añárattú lagé. Misal ke tor uore Rohingya Resistance, Rohingya National Resistance Front. Hotá buzó né? Ar Rohingya and National Resistance, RF Front. RR, buzó né? RNRF, endilla uggwá muttaheda mahazor dorhar. Ziyánor mazé siyasot adde enkelab bekkún guli zagói. Ibá uggwá siyasi political wing on foribó. Ibá e daste asé de bortoman sairgwá party tará guide goríbo, tará manok adde no manok, tarare daste thok ken gorá foribó, tarare sóhi gorá foribó, tarare loi tiya foribó. Bolke zorurot óile aró noiya yó banai faribá, aró daste endilla daste fighter group añárattú mozbut gorí fara foribó. Ar zibá niki banaibá RNRF, Muttaheda Mahaz, mani Rohingya Amyotha Hlawnary Pwechuk, Rohingya Amyotha Hlawnary Pwechuk. Hotá buzó né? Endilla hoiyóre uggwá banaile cúndor óibo. Ehón thanatani diyóre, si uggwá loi thanatani dibo, council né, congress né, iín daste muckil asé. Óde óde Cui Mongottú yó miliyóre ham gorá foribó, Tróing Kengottú yó milá foribó, Nesenigottú yó milá foribó, bekkúnottú milá foribó, koumor dabi hísabe. Te endilla goille daste añár idea óilde ki buli hoile, endilla uggwá Rohingya Amyotha Hlawnary Pwechuk buli hoile banaiyóre, Hlawnary mukoddom bana foribó, hátiyarore mukoddom bana foribó. Siyasot goríba de Hlawnary lla buli, lorai lla buli siyasot gorá foribó. Hotá buzó né? Kiyólla? Siyasote sofarote añárattú ham no ór, holom loiyóre ham gorí no farir. Holomor zaga mazé gan ana foribó. Ehón oinno dec loi añára óilo forok, añára aijjó mozlum, añára nosul kucir cikar, ei hísabe añárattú añárare basaibálla buli self defense añáralla buli forzo, añáralla zimma, añárar uore zimma adde, añárar responsibility ibá. Oinno decor mazé siyasot party gorí gorí kulai fare, kiyólla ere tohón hátiyar dóron no forer. peacefully éçe politics gorí fare, éçe opposite gorí fare. Kintu añára éçe to añára gulam banai raikké, añárar hókore zaya gorí raikké, añárar zominoré hári loi félaiye, añárar gór duar báñgi félaiye, dec tobá gorí di félaiye, manúic mari félaiye, genocide gorí félaiye, decór baáre niyalai di félaiye. To añáralla buli hátiyar dóron jaiz international law loi. Íbare English or mazé hoó de right of self determination of a people. Uggwá zati nizoré basai rakíbolla hátiyar dóribolla ítara hók asé. Mimi kenjamagu, mimi supiya baikui. Há? Hátiyar dóriyoré. Te íba loiyóre inti asé, añárattú uggwá jaiz asé. Ar inti asé córiyotot, ende Kuran ar hádisor mazé direct añáráre jihad goríbolla. Hotá buzón né, lorai goríbolla, Allar rastar mazé jan dibolla. Tóile añárattú bekkún táki baade ekkánor nam dóijjum, arekkánor nam no dóron mane ki? Íba óilde ki? Munafeki. Íba siyasot no. Ítar ódde, tóile ói añára one part gorí, añára koumor leadership ró no sai, añára koumor guide ó no gorí, añára koumor nomayandagi jamaat no, añára uggwá jamaat zibá e dece safarator ham añára goittám sair, en hoiyóre elan gorón foribo. Ekkubare hoittor gan moksod daháire koumore leader diyóre koumor gulamittú basaibálla, repatriation goríbálla, zomin faibálla hoiyóre zasse, endilla dabi gorí no faribo. Koumor wahid nomayandagi jamaat óibolla buli, endilla uggwá mahaz, endilla uggwá jamaat laibo, zibáye siyasot, safarot, enkelab, insani ham, zidún asé, ín bekkúnore kabar goríyore, zar zar zimmat adai goríyore, alomi torore ham goríbo, duniyair mazé political wing e ham goríbo, hátiyar wala party e lorai goríbo. Ei duniyar zetó mazé óibo, etó tará kamiyabi faijjó. Toi baade añára Arakan Army loi mukabela goró, Bormar loi mukabela goró, añára ziti faijjum de. Zodi añára international support loi zodi lagedde hátiyar, lagedde tiañ foicá, lagedde dabai ocud, lagedde talim torbiyot, training, ín zodi añára faibolla bebosta goittám no óile, añárattú hamagir policy loiyóre kúlon kúlla elan goríyore hoi faron foribo. E galottú niyalaitó de dóra. Galottú niyalaile permit zaibogói, galottú niyalaile visa zaibogói, galottú niyalaile ehón citizen zaibogói, galottú niyalaile mottor ehón decóttu niyalai diba laibo. Endilla gorí dóraiyóre honó leadership ai no fare. Leadership óibo kúllum kúlla on foribo. Leadership óibo ze honó zagattú di fare, no fare de no. Bocorte ki zatte himmotor sáte faisala goríre elan gorí faron foribo. Yá, yían no gorónor zoriya añára duk fai. Te hotá hoiyóre hotá céc gorír, incállah rasta asé, ehóno duniya ehóno bái no zagói, Rohingya koumor ehóno furai faitto no, incállah. Kintu hámaha new generation ottú manúic uçíyore hámaha ín goríbo. Tóile zetará ziyán gorér, aní tará, tará ekdom tará gorók, tuáñra no buzó dé, tuáñra uggwá cúndor goríyore, arok goríyore, goríyore, koumore hedayet di fare dé, guide gorí fare dé, sóhi óit fare dé, yían tuáñra goró. Ítara gorór de no buli hoódde óile. Te endilla manúic táile ín óit fare. Hár jinísor mazé fathafati táke. Manúic demagi surotor mazé báfana kisím kisím asé de hísabe, ze ziyán buzé yían goré de hísabe, endilla uggwá guruf uçó, ze gurufe siyasot, safarot, hátiyar, enkelab, ín bekkúnore hamagir towajja diyóre, uggwá koumi kiyadotor lehaz banaiyóre international conference or zoriya, tar baade uggwá daste, mojmui, ijtimai uggwá daste, endilla mehénnot solodde óile, incállah Rohingya koum daste nizor monzilor mazé zai faribo buli acá gorí. Allah zodi añára rahám goredde óile, endilla ekkán surot hal ói aibolla buli onora dua goró. Añí endilla biccác gorí, añár hotá hoiyóre céc gorillam. Sual baiththá goillé lamba gorí juab diya giyé de, mazorot sair. Títara gorór de yíanor mazé kissú hé ki golot bála óibo né no óibo hoi fusár loiyó. Mane, te yíanor hotá hoitó saidde ki buli óile, añár personally nozoriya óilde ki buli óile, ítara ehón ze hotágin hoór, hotá bekkún miça miça cúndor. Kintu Arkanor zorurotor hotá no. Kiyólla ítarar honó hotá honó lekcaror mazé tará dilot tákileyó, zaheri tour uore tará kúliyóre endilla no hoódde ki, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor hók ekmatro faibo de self defense goríyore. Self defense lorai goríyore, joddo johod goríyore Rohingya koume faibo de. Kiyólla? Siyasot goríyore, safarot goríyore daste ín fa no zaibo. E hotán ítara clear gorí koumor moiddé hoi no farer, ar no hoó ítara. Tará hoódde mone mone añára dilot raikké de noit fare, Allah kúb behétor zane, kintu ítara e foijjonto za kessú hotábattá hoi aiccé, ínor mazé ítara lorair hotá de self defense or hotá ítara no hoó. Bolke ze uggwá Arakan Rohingya Salvation Army accíl, ar endilla zetará háñcca duijja party asé, ítarare ítara mane, tháuk no goré, bolke ítarare daste tacaddud posón, accá bata maiyé ba tará duniyaré yó age yó zanai raikké, ehóno tará endilla mone goré, endilla monobhab asé. Kintu yían golot. Arkanor ze honó leadership ottí Rohingya koumore leadership dito mone hoile tarattí duiyan jinis goron foribo. Uggwá óilde ground or mazé lorai goron foribo, ar uggwá siyasot safarot baáre goron foribo. Te ehón itarar ibá siyasot sofarot. Te siyasot sofarot loi ham kamiyab no óibo de yián Rezauddine barbar hoi aiccé de asé. Añára bairor maincé théli faijjum de gorí no faijjum, leadership di no faijjum. Eén hoiyóre aiyé, kintu íte nize yó leader kolaibálla buli leader ói boi táke. ARU re honikka loi share no gore, nize be zinna e háte salaibálla kucíc gore. Saile ARU yó uggwá beci boro platform. Ei Arakan Rohingya National Council, Arakan Rohingya National Congress, inottu powerful óilde ARU. Kintu endilla uggwá ARU re Rezauddine zaste ibá running gorí no zaner, no farer, manúic loi share no gorer. Hotá buijjón né? Te ei hísabe ehón añí ziyán niki hoitam sailé yián ki buli hoilé, Rohingya koume support no goríbo otodin foijjonto ARNC re de, ARNC Congress, ARNC Council ore, zetodin foijjonto uggwá hátiyar wala party tará nize no bana dhor goríyore ground or mazé, yáto asé de party re tará support no gore. Rohingya koume furafuri bábe thok honodin no goríbo. Zehetu ehón ekmatro party zibá ground or mazé asé Arakan Rohingya Salvation Army, ibáttu zaste beca beci supporter ókkol asé refugee camp ot de duniyar mazé, tará yó ibár zaste itarare support no goríbo. Há, itará zodi Arakan Rohingya Salvation Army ók, yáto ARA, Arakan Rohingya Army ók, yáto Islami Mahaz, yáto RSO, ei party in bekkún loi sommilito bábe uggwá razamondir sáte cooperate, collaborate goille kamiyab óibolla asan óibo, e hotá añí hoitam sai.